শুধু আপনার জামাইয়ের মুখটা দেখে বলুন যে এটাই ফজের কিনা। হ্যাঁ, এটাই ফজর। এটাই ফজের তো বাংলাদেশের নাগরিক। বাংলাদেশ। বাংলাদেশের নাগরিক। ওর ভোটার এখানে। না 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 না, কিছুই ছিল না। আমার থেকে সব চুরি করে নিয়ে ওই করেছে। ও আপনাকেই ডকুমেন্টস বানিয়েছে। হ্যাঁ, কিন্তু সাধারণ সেক্রেটারি সবকিছু উনি করে দিয়েছে সবকিছু। কাকে করে দিয়েছে? ওই ওদেরকে। ফজের কি শাহজাহানের সঙ্গে ঘোরাফেরা করতো? lamsoko tikren TV channel nai jongai rno tei norok o channel ni bisingtui je tirprao SIR ingyasak o channel ni bisingtui SIR ni khorangti hajagi tongnai tei SIR ni related je sa jaga phanongtu chaya nukhangke o channel ni bisingtui norok bebak sarai ke notification phunukjanai tabuk khaino hai kaisa kai phepiruga tei SIR no tui joto notification nainani bagai ani o channel ni join button no click kai join khai toni di tabuk West Bengal ni Trinamool government rokni phaisingti kaisa kok silchajak kha Mamata Banerjee illegal immigrant rokni voter bai apply ongoi tongo hinai tei aroni public rok phunuk rika bahai illegal immigrant bai Trinamool Congress West Bengal o sarkar phaikya hinai rok bwskango ang video clip kisari mani abono nugui mankha srai mangpili phunugui rikha Tripura bo jodi no omo hai illegal immigrant voter bai no subabung mani tongkhe Tripura ni public rok bade basano o kok joto lukurok tani no sungmo West Bengal ni bahike manjaka nai di khoroksa illegal immigrant Trinamool Congress ni neta কিন্তু o neta Bangladesh ni Rohingya rok no support khaio bebak borok no document rok sanam ribaikha tei Rohingya rok no boot bai no kaplai tongkhai hinui kok siljak jonosadharan ebo West Bengal ni jonosadharan rok oron kaisa interest kokhe abono love likhan mungui tongnai oron kaisa interest kokhe abono love likhan mungui kaisa Bangladesh Rohingya o India o tongnai Sheikh Mujibur mungui khoroksa India ni borok no bufa sanabai bebas kagos tei document rok sanam paibekha tei khoroksa ni mung bai 8 jona document sanamani proof manjaka te kaisa wanama sijako borok kwthai voter I card bai 10 year ni swkang thwijak borok ni voter bai tabuk phano vote choliwi tongo tei thwijak borok ni same address bai kwbangma voter I card swnamjak bo proman manjak ki Bihar tei West Bengal logo obo hai wngwi tongkhe Tripura o khe omo hai wngnani tamo proman tongba norokle bahai wngjak tolao comment khai sadi tei o channel no chajak subscribe ridi tei norok o video no naithokjak norok like tei share bo khlai ridi tei obo hai tebo norok no important video rok o channel tei tubui phunuk manani hambai।